Rang se rohoya tamni hisab san abo se uansugo. Jodi rang rohojak hwnkhe omo hai chwng rangni hisab to chwng phaidi chini administrative oro tongo. Oro phaikha hwnkhe norok nugwi mannai je chini administrative building o phaiwi norok hisab sanna hwnkhe sanwi mano. O media o phaiwi rangni hisab rwdi hwnkhe media ni bwskango boro rangni hisab rwi tongnai ba. Norokni audit rohodi chini oro rang bwswk rohorkha, bahai khe samung tangjakha na tangjakliya. Obo to borokni duty bile, borok to state government tongo. Phai nai phai tong ta, bo jaga o chwng rangni hisab rwi maya. Aphuru romdi, nwng oro achugwi rangni hisab rwdi hwnkhe to bahai khe rwnai ba. Obo to possible ya. Ani kok khai jodi rang rohorjakmung tongkhai, samung khlaijakmung kwrwi hwnkhe nwng phaiwi state government norok phaiwi chini ADC o administrative phaiwi norok check khlai phaidi. Ani kok obo se. Tini state government ba central government jodi chwngno Greater Tipraland jodi chajak ya hwnkhe norok tam chajak chini Tiprasani bagwi. Chini Jonojati Morcha hindi, kwbangma ST cell hindi, borokni kwbangma tong le, borokni le demand tamo chini Tiprasa rokno bagwi tam rwna muchung. Chini demand to norok chajak ya phano wngkha na, kintu norokni demand le tam tong? Chini Tiprasani bagwi tamo rwna muchung, chini Tiprasa rokni je safeguard rwnani bagwi norok tamo uansukha? Chumui TV ni dadak sidak panda nai tongnai rokno tini ang norokni logi o tongo Sunika Debbarma, hwnkhe tini chini oro phai sok paikha chini Narwai MDC Buratoli constitution ni, hwnkhe phaidi bini khuk twi thaisa thaini kok khwnai nailaiya bini political career ni kok rokno twi. Puila no sir no lamsogo chini Chumui TV ni mangpili o. Belai khe hambai Chumui TV naitongnai rokno ebong Chumui TV kok thumnai rokno. Hambai. Hakhe sir, tini ni nini puila swngmung wngkha, nwng to kwbangma no agi rogo nukha political rogo activity rok, tabuk hwnkhe kisa kom activity nugo, amoni reason rok tamo wngkha? Actually political activity kom emon kok ya, je jaga go tini o, tam hinai chwng je samung khlai tongmani, o jaga chwng samung khlai tongo. Bibinno jaga o chwng tabuk, even chwng Donpur bo thangkha, even chwng tabuk political o kisa, tam hinai bubagrani nirdesh bai no chwng samung khlai lai tongo. Kunu omo hai activity kom omo hai ya, joto jaga o no chwng samung khlai lai tongo. Hwnkhe sir, ta kaisa swngmung, tabuk to nwng South Tripura ni, hwnkhe South Tripura o to chwng khwnawi phaio je ah jaga o CPM rokni kwrak thai hinwi. Tei nwng ah jaga o Tipra Mothani wngwi bachawi bo nwng ah jaga o kwplai wngwi phaikha. Phiya ba chwng nukha nwng ah jagani EM thaino manliya, amoni bagwi nini kha dumung rok de tong? Na, omo hai to kha dummani kunu kwrwi, karon EM to jotono roi maya. Jeswk jora rojak chini Maharaj ni planning ni onusare no rojago, ebong chini Maharaj ni bo je uansukma twi no rwo, hwnkhe South o kwrwi phano tangwi rwya, obo to Maharaj se sinai. Phiya ba ani bwkha o kunu omo hai uansukmung kwrwi je ang manna nangnai emon kok ya. Ang happy, je jaga tongmani ang oro no happy, ang uansugo. Hakhe sir, nwng zonal chairman yakharkha hwnwi kwbangmano kokrok ongkhormani nukha, omoni bagwi le tamni bagwi yakarnani nangkha? Actually, zonal chairman yakarmani main uddesho wngkha, karon chwng nukha chini Tiprasa rokni bagwi samung tangnani bagwi kwbangma ang chaitokha. Even chini zonal o kwbangma borok phaio, financial assistance ni bagwi phaio, lama rokni bagwi phaio, hwnkhe kwbangma school repairing ni bagwi phaio, kintu ekta phano roi maya. Tamo hwnkhe rang kwrwi, tamo hwnkhe mane ang kwbangma proposal rohoi bo naikha, kintu rang kwrwini bagwi khlai maya. Hwnkhe Tiprasa je ani amchai rogo tongnai ba chini South Zonal ni under je tongnai elaka rogo development khlainani bagwi uansukmang se, kintu rang se kwrwi hwnkhe oro tongwi tam khlainai hwnwi ang resignation rwi naikha. Hwnkhe tophano chini bubagra sao, tabuk omo hai khe ta khlaigra di, nwng je jaga tong oro tong di hwnwi sama bai no ang tabuk bo o jaga no tongwi tongo. Sir, hwnkhe nwng to kaisa well educated tei young fresh political o phaimani. Hwnkha hwnkhe nwng political o yapri sewi tamo tamo develop nukha tei chini Tiprasa rok tamo khe hamnai bwskangni future bright wngnai amo kisa tei sa. Actually, ang uansugo, chini Tiprasa rokno education khlai rwna nangnai, kwbangma tabuk je project tongnai omo hai khlai rwna nangnai. Thik ase, chwng Tipra Motha phaimani pore chwng kwbangma planning nakha, kintu sufficient fund kwrwi. Chwng nugwi mano, even chwng beton porjonto roi maya. Kintu kwbangma tabuk je state government rok tongnai, borok sob somoi chwng bai tam hinai political game thwngwi tongo, ang je nukmani mote. Karon chwngno thik mote jodi je rang, je budget wngnai, obo thik thik somoyo jodi rohorkha hwnkhe chini Tiprasa rokno development chwng khlai makhamo. Kintu tabuk chwng nugo, chini Tiprasa rokno develop khlainani thangkha hwnkhe phan to nangnai bwle, lama nwng tabuk uansugwi naidi, chini Tiprasa amchaio lama se kaham kwrwi, school nok kaham kwrwi. Even tabuk chini je Rupaisori under, ani area go Rupaisori IS ni under o sat atta school tongo, je jaga go nukhung se kwrwi. Watwi phuru hwnkhe chini chwrai rok porinani thangnani, mani boro achugwi porinai, omo hai situation wngwi tongo. Ang kwbangma tamhina council o jokhon chini meeting wngphuru bo sakha, chini MDC meeting wngphuru bo sakha, kintu rang kwrwi simi sai tongo. Omo hai khe chwng bahai khe samung tanglaina obo bo uanai tongo. Tabuk norok sao je EM kwrwi, EM rok hai, EM tongwi bo tam khlainai ba? Rang se nang bwle, development ni bagwi fund se nango. Hwnkhe ang oro kaisa post nawi, to as a jodi MDC hisabe phano jodi rang thik mote rohorkha hwnkhe, fund thik mote flow wngkha hwnkhe, oboisoi chwng Tiprasa ni bagwi development khlai mankhamu. Tabuk chwng Tipra Motha phaimani pore chwng bibinno sub zonal kwtal khulukjakha. Obo chini oroni je revenue wngthung ba chwng bahai khe swnamwi chini CM ebong chini EM rokni bisingtwi swnam laiwi omo hai khe sub zonal kwbangma khagwi kwtal sub zonal swnam laikha. Hwnkhe obo hai khe chwng development khlai lai tongo. Teibo khlainai hwnwi uansugo. Kintu serokom jodi chwngno fund rwkha hwnkhe state government, jodi chwngno political game thwngya hwnkhe, chwng taile teibo development khlai mankhamu. Tini chini Tiprasani hamkraini bagwi state government naiya. Chwng obo srai srai khe sai mano. Tini o election, by election wngo. Tabuk state o tamo hwnai teisa by election wngkha. Er age bo election wngkha, kintu chini VC election wngya. Tini o chwng nukha o jaga o sudu VC election simiya, chini MDC khoroknwi tongo. Je jaga o MLA wngwi phaikha, o jaga bo tabuk uponirbachon khlaijakya. Tangwi khlaijakya, jate Tiprasa rok development ta wngthuk, obo state government chwngno politically babe thwngwi tongo. To oboni bagwi ang uansugo, jodi state government wngthung, jodi political thwngyawi thik thik babe chwngno jodi rang rohorkha hwnkhe, oboisoi chwng Tiprasani bagwi samung tangkhamu, ebong chwng tangwibo tongo. Tabuk norok swngo je norok tangwi ageni slai active wngya hin samani. Active chwng wngo, kintu chwng public no tabuk porjonto chwng mungsa roi maya. Thik babe borokno kunu khlai maya. Chwngbo bwkha kosto nango. Tophano chwng meeting rogo thango, misil rogo khlaio, program khlaio, abo chini tamhinai political ni growth ni bagwi chwng samung khlai lai tongo. Hakhe sir, kwbangmano chwng kok silchamung bo nukha state government ni phasingtwi je ADC ni administrative rokno, MLA rokno rang rwmani borok thik thik khe hisab rwya hwnwi, o kok rok le kubui da? Rang se rohoya, tamni hisab san, abo se uansugo. Jodi rang rohorjak hwnkhe, hwnkhe omo hai chwng rangni hisab to chwng phaidi chini administrative oro tongo. Oro phaikha hwnkhe norok nugwi mannai je chini administrative building o phaiwi norok hisab sanna hwnkhe sanwi mano. O media o phaiwi rangni hisab rwdi hwnkhe media ni bwskango boro rangni hisab rwi tongnai ba. Norokni audit rohordi, chini oro rang bwswk rohorkha, bahai khe samung tangjakha na tangjakliya. Obo to borokni duty bile, borok to state government tongo. Phai nai phai tong ta, bo jaga o chwng rangni hisab rwi maya. Aphuru romdi, nwng oro achugwi rangni hisab rwdi hwnkhe to bahai khe rwnai ba. Obo to possible ya. Ani kok khai jodi rang rohorjakmung tongkhai, samung khlaijakmung kwrwi hwnkhe nwng phaiwi state government norok phaiwi chini ADC o administrative phaiwi norok check khlai phaidi. Ani kok obo se. Hakhe sir, chwng nukha, agirogo je election ni sai swkang 10,323 rokni khorang, borokni bagwi khorang tisanani hinwi. Kintu tabuk tei waisa nukphika, 10,323 rokni phasingtwi borok kok silchaka, je borok chini bagwi khorang tisana hwnmani. Phiya tabuk je election paimani pore le, vote rwmani pore le, tei jitimani pore le ADC o, borok mungsa borokni bagwi khorang tisaya hwnwi borokni silchamani no chwng khnakha, amoni no twi kisa thaisa thaisa. Actually, chwng 10,323 rokno sana muchungo, chini yago power kwrwi, chwng rwnani khomota kwrwi. Tophano chini bubagra saka borokno, chwng norokni bagwi fight khlainai, lorai khlainai hinwi. Hwnkhe tabuk chwng chini LOP ni bisingtwibo chwng chini Bidhan Sabha o Odhibesono chini LOP je tongnai chini Sir Animesh Debbarma, bobo kok tisaka 10,323 ni bagwi. Teibo tisanai hwnwi ang uansugo. Karon chwng kaisa birodhi dol hisabe obossoi chini kortoibo tongo je chini kwbangma 10,323 ni tabuk je family rok tongnai, o jagao chwng nukha borok tabuk, tam hinai je jagao kaisa teacher tongmani tabuk moya phalmani nugo, aa phalmani nugo, tini o lama lama auto chalokmani nugo, ha? Kaisa borokno age je sir sir hwnwi student rok nungmani, tabuk borokno je jagao twlangwi khiklai rwkha state government. Tini o norok o question khlai mano state government no. Borok se tini o 10,323 no chakri rwnai hwnwi kok rwjak tongo, miss call rwkhai chakri rwjakmung hwnwi tongo, kintu tini o borok kunu phano khlailiya. 10,323 no se o, tam hinai Agartala o swprakmani chwng nukha. Obo hai khe se borokno thwngwi tongo. Hwnkhe chwng le chini Maharaj je kok rwmani, he, norokni bagwi chwng nainai hwnmani, chwng tabukbo nai tongo. Chwng borokno uansugo, chwng borokni bagwi kunu solution de khlai man, chwng obono chaitugwi tongo. Hambai. Hwnkhe sir, chwng kwbangmano Facebook rok open khaikhe, social media open khaikha hwnkhe bubagrani through twi chwng nugo interlocutor phainai phainai hinwi. Phiyaba chwng tabuk poito phano a interlocutor no phaimani nukya kho. Tai kwbangmano tai tabuk to siring siring no nukha, kunu update nukya. Hwnkhe a samung rok le bwswk jora twi agokha? Actually interlocutor phailiya emon kok ya. Interlocutor bai chwng malaikha Delhi o. Ang bo baithang tongo. Hwnkhe chwng oro kwbangma chini je issue tongnai, chwng tam nang, chwng A.K. Mishra bai salaikha, salaimani bisingtwi bo belaino positive. Hwnkhe chini je demand tongnai, chwng bono memorandum yapharkha. Hwnkhe bo sao chwng kok salainai, aswk jora agokha. Teibo malai thangkhe malaina nangnai, teibo kok salai thangkhe salaina nangnai. Phiyaba chini je demand tongnai, chini Greater Tipraland demand no chwng, obono chwng sano, ebong Article 2 and 3 hindi, chini direct funding hindi, hwngya kha ba norok chwngno tam rwna muchung, constitution solution ni bisingtwi norok chwngno tam rwna muchung, obono chwngno rwdi chini Tiprasani bagwi, bahai khe chini Tiprasano mwthang manai, oboni bagwino chwng chini interlocutor bai salaijak. Aswk jora agukjak. Hwnkhe sir, tai chwng nukha kwbangmano agi rogo ba, jephru election ni se swkang rogo bo Greater Tipraland salnai laimani. Phiya tabuk chwng Facebook rogo scroll khainai kha hwnkhe a jaga rogo nugo buini comment rogo je, Greater Tipraland maliya maliya hwnwi. Hwnkhe a kok rok le tamo na maliya da na manai da na a samung rok tabuk kwrak khani choliwi tongo? Greater Tipraland maliya obo birodhi dol rok saka sanai. Kintu chini Tipra Mothani je demand, obono kaisa demand je Greater Tipraland chwngno ma rwnai, obo wngkha chini dabi. Hwnkhe o dabi ni jodi BJP rok phano wngthung ba tini state government ba central government jodi chwngno Greater Tipraland jodi chajak ya hwnkhe norok tam chajak chini Tiprasani bagwi? Obo se chini question. Norok jodi chajakmung tongkhai, chini Tiprasano jodi hamkrai rwna muchungkhai, tini chini Jonojati Morcha hindi, kwbangma ST cell hindi, borokni kwbangma tong bwle. Borokni le demand tamo, chini Tiprasa rokno bagwi tam rwna muchung? Chini demand to norok chajakya phano wngkha na. Kintu norokni demand le tam tong? Chini Tiprasani bagwi tamo rwna muchung? Chini Tiprasa rokni je safeguard rwnani bagwi norok tamo uansukha? Abo se ang swngna muchung borokno. Jodi thik thik jodi norok chini Tiprasani bagwi kunu kichu rwnani muchungkha hwnkhe tangwi rwya? Tangwi rwya hinwi se question khlaina muchungo. Chini to demand tongo. Ebong chwng o demand ni chwng oroni chwng kunu din kharglak. Chini demand Greater Tipraland, chwng thwiyasakno chwng Greater Tipraland sanlai tongnai. Mayasakno chwng sanlai tongnai hwnwi chini obono bisas. Hai khe sir, tei kaisa question swngsiwano. Tabuk chwng bwskang salrogo nini, nwng to tabuk kwtal MDC wngkha South Tripura ni, hwnkhe nini naisingmung strongly, je positive thinking chini Tiprasa rok bahai khe hamnai, chini dopha rok bahai khe kuchugo kanai, abono tei nini le positive naisingmung tamo? Actually, chini Tiprasa rokno mwthangnani lama wngkha chwng separate state nango. Wngya khai ba chwng constitutional ni bisingtwi kunu na kunu solution nango. Obo jodi maya hwnkhe Tiprasa rok thangwi maya. Aboni bagwi se chwng tini demand khlai laio. Even tamo hinai IPFT rok bo demand khlaikha. Kintu IPFT rok demand khlaimani pore borok siring wngwi thangkha. Borok siring wngmani pore no chini Tipra Motha hwnwi achai rwnani nangkha. Tangwi nangkha, karon chini Tiprasa rok jodi mwthangna hwnkhe Chwngno kunu na kunu constitutional ni bisingtwi solution rwnani nang se nangnai. Wngya hwnkhe chini Tiprasarok kwmai ma thangnai. Karon 2026 sal phai tongo, delimitation wngnai. Chini je Tripura area tongnai, demarcation wngmani pore kwbangma ST seat batil wngwi thangnai. Hwnkhe chwng tabuk se khorang tisai maya, chwng 2026 salni pore chwng khorang de tisai mano. Chini Tiprasarokni je demand tongmani, chwng sanwi de mano. Chini population dire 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 komwi thangwi tongo. Chwng microscope minority wngwi thangkha. Tabuk chwng jodi haikhe thangwi jodi oino state o sakha hwnkhe, oino state ni borok rok kabwi tongo. Even ang Dima Hasao jokhon thangkha, oro thangwi jokhon sakha chini Tiprasani history, chwng age haikhe tongmani, tabuk chwng hai wngwi thangkha hinwi jokhon sakha, borokni mokolni muktwi ongkhoro, chini Tiprasarok bo bujina nangnai. Tangwi borok aswk, tamo hinai chini Tiprasani, Tiprasa wngya phano se borokni mokolni muktwi ongkhoro hwnkhe, chwng tini o jaga o tongwi chini Tiprasa je tongnai oro, borokni mokolni muktwi tangwi okhoya, BJP jara khlainai, CPM jara khlainai. Borok bo phaina nango, demand kaisa wngna nango. Tam demand hwnkhe chini Tiprasani bagwi chwng tam roi kwlangman. Politics to khlaimang, khlaimang, khlaimang chwng 70 bosor khlai laikha. Chwng tabuk bo o jaga na jaga. Aboni bagwi ang uansugo jodi Tiprasarokno mwthangna hwnkhe kaisano lama tongo, Greater Tipraland chwng mana nangnai, wngya khe ba constitutional ni bisingtwi chwngno solution rwna nangnai. Ebong chini Tiprasarokno jodi constitutional solution rwkhai, direct funding rok wngkha hwnkhe chwng kwbangma je school tongnai, school rokno chwng thik khlai manai, lama rokno thik khlai manai, chwng town khlai manai, hwnkhe se solution phainai bwle. Obo hai khe jodi khlaiya hwnkhe chini Tiprasarok kunu din thangwi manglak hwnwi ang uansugo. Aboni bagwi bubagra o kokno sao, thansa wngsidi, thansa wngdi, thansani bisingtwino chwng kunu na kunu swnamna nangnai. Chwng tabuk birodhi dolni neta hisabe chwng mankha. Obo first time history chini Tripurani laibumago chwng obo history nugo je Tipra Motha je regional party kaisa state o phaiwi birodhi dolni neta hisabe mankha. Hwnkhe abo chwng proud feel khaio. Abo simiya chwng tabuk kwbangma chini bubagra phaikha hwnkhe, uponirbochon paikha hwnkhe chwng uansugo kwbangma chini planning wngni nangnai, ebong chwng o planning ni bisingtwino chwng samung tangnai Tiprasani bagwi chwng mungsaya mungsaswk roi kwlangnai hwnwi chini bisas tongo chini bubagrani bisingtwi. Hambai. Hwnkhe sir, Tipraland rok to, Tipraland sano omo rok to, tabuk tamo hwn sana IPFT rok to, hwnkhe tai Tipra Motha rok to sano Greater Tipraland. Hwnkhe borokni difference le tamo? Greater Tipraland khe tamo? Tipraland khe tamo? Actually, Tipraland hwnkhe borok sudu ADC area no twi no Tipraland hwnwi sano. Hwnkhe Greater Tipraland hwnkhe Tipraland ni je phataro tongnai, jemon Agartala o chini Nandanagar tongo. Omo hai khe chini je Tiprasa tongnai, borokno khobwi no chwng Greater Tipraland sano. Even chini Rajbari tongo, chwng ki Rajbari rokno ki chwng khibi manai diba? Chwng khibi maya. Aboni bagwi chwng uansukha je, je jagao chini Tiprasa tongnai ebong chini Tripurani historical place tongnai, obono khobwi no chwng Greater Tipraland chwng hwnwi sanmani. Abono ang uansugo. Hwnkhe chini bubagra abono sao je chwng Greater Tipraland, karon sudu chini ADC area simi chwng mankhe wngya, chini ADC phataro bo je tongnai, borokno bo chwng khobna nango, borok bo Tiprasa hwnwi chwng Greater Tipraland salaimani. Hwnkha hwnkhe chwng sir bai koklam salaimani norok bo nuk khna kaham khaino, tei norok bo buji man khna. Hwnkha hwnkhe chwng kha khaio sir no bwskang salo bo teibo kwrak khaiwi chini Tipra dophani bagwi bo samung kwrak khai khainai.